makannya di restoran Jepang. Kan saya udah bilang, terserah Rini maunya kemana. Yang penting dengan catatan Rini mau, kalau saya bawa istri saya ke satu, Kejatuh gitu ya. Gengsi saya dong. Saya kan orang kantor. Oh, iya. Istri saya mukanya udah ketahuan burak dilihatnya. Gitu ya, Bang, ya? Iya. Lu ngomong apa ya? Lu kalau ngomongin orang tuh jangan di belakangnya, hah? Lu emang dasar lu, mata keranjang, kagak. Selamat pagi, Bang Mali. Selamat pagi, sayang. Abang, abang! Bodoh, segitu kagetnya. Kayak ngeliat jin, emang apa sih? Kukira Rini yang keluar badak laut. Nggak boleh begitu, Bang Mali. Ini kan pembantunya gacuan ente. Nyonya lu nggak ada? Hah? Udah bangun belum? Gerimis, gerimis. Bukan gerimis, bibir atas sama bibir bawah beradu. Pokoknya udah kalau emang dia udah bangun bilangin, ditunggu gitu. Udah bangun dari tadi. Udah bangun. Tapi baca tuh jangan muka gue begitu dong. Lagi sarapan pagi. Kalau nyonya-nyonya begitu sarapan pagi sama telur. Abang pasti sarapan paginya sama ubi. Menghina lo. Bukan menghina lo. Lu nggak usah ngomong begitu, kelas lu sama kelas gua lain kan? Lah, emang abang kelas berapa? Kelas antep. Lah, aku kelas antep, memangnya tinju nih, tinju nih. Ada apa ya pagi-pagi ribut terus? Tuh, ini garpu nanyain. Garpu ntar gua tusuk lo. Apa kabar saya? Baik. Aduh, keren amat Bang Mali pagi-pagi. Mau ke kantor rencana sih. Oh. Kira-kira saya kesana ganggu nggak? Oh, boleh, boleh. Nggak apa-apa ya, Mas, ya? Boleh. Boleh. Boleh, jangan dibuang doang lo. Boleh nih. Boleh, Bang Mali. Nggak ganggu. Nggak ganggu. Jangan lewat sini ya, Bang Mali. Waduh, ini pagar, pagar, jangan macam-macam. Pagar, jangan pagar, solo. Saya kesana ya. Ngomong-ngomong. Iya, Bang Mali. Ini apaan sih lo? Kagak. Kok jalannya empuk ya? Rin? Iya, Bang Mali. Kayaknya pembicaraan kita nih agak sedikit terganggu. Kalau memangnya ini tikus sawah masih ada di sini. Mas, ini lo masuk ya nyuci piring, ngepel atau ini nyikat apa genteng sekalian biar lama. Ya Bang Mali ya. Kalau perlu apa salahnya sih? Waduh, waduh. Seret. Rin, Iya Bang Mali. sengaja saya agak sedikit telat ke kantor. Memang tadi ada introkal dari kawan saya sendiri. Heeh. Yang satu kantor dengan saya. Kenapa Bang Mali? Mereka hari ini sengaja memberi waktu untuk saya Ya. mengajak makan. Makan-makan siang maksudnya. Saya kira kalau Rini tidak berkeberatan apa salahnya? Boleh, boleh. Tapi abang nggak ada acara kan sama istri abang kan? Nggak ada, saya udah bilang. Terserah dia mau punya acara, biarkan untuk dia. Jepang, Bang. Kenapa? Saya sukanya makannya di restoran Jepang. Kan saya udah bilang, terserah Rini maunya kemana. Yang penting dengan catatan Rini mau, kalau saya bawa istri saya ke satu, Kejatuh gitu ya. Gengsi saya dong. Saya kan orang kantor. Oh, iya. Istri saya mukanya udah ketahuan burak dilihatnya. Gitu ya, Bang, ya? Iya. Lu ngomong apa ya? Lu kalau ngomongin orang tuh jangan di belakangnya, hah? Lu emang dasar lu, mata keranjang, kagak boleh ngelihat perempuan licin, jidat licin, udah nyosor aja lu kayak soang. Nih, mulut lu kayak soang. Kesel gue. Mama, berisik, Ma. Ah. Sini, sini, sini. Sini, sini, Rin, Rin, sini. tolong diangkat dong. Copot. Barangan. Sini. Karena gue soek dong nih. Naik. Sebentar ya, sayang. Sini. Sebetulnya saya ngelihat Udah buruan sini. Pok, galak amat, Pok. Biarin laki-laki gua, urusan apa sama lu? Biasa lagi mabok. Lu tuh keterlaluan banget. Ri, jadi nggak makan siang? Hmm? Astaga naga, lu udah janjian makan siang. Ah, Mali, lu kelewatan banget dah. Waya! Udah cepetan sekarang lu pergi ke kantor, udah kesiangan. dulu ya sayang. Hati-hati ya, Bang. Aduh, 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 abang. Lah kenapa jadi pamitnya sama dia? Gua bini elu, gua. Gua lupa, lu bini gua. Di buruan jalan. Udah, tunggu saya. Bapak berangkat ya. Iya. Dadah. Sebetulnya bapak berumah tangga ini ya, biar ini tua, ini muda, tetap bapak sayangan ini. Lenong abang none. Kalau begini dah. Punya laki atu-atunya. Racun tikus nih emang. Assalamualaikum. Abang. Bu Ati. Ya ampun, Petty Sister. Kurang ajar ya, udah tua-tua ngatain kita petty sister. Duduk dia, duduk. Kenapa sih muka lu? Ya ampun, gue kesel banget laki gue. Lagi Kenapa kegoda laki sama lu? perempuan lain. Kok bisa begitu? Memangnya kenapa bisa sampai kegoda? Oh, kenapa kakak gak tahu aja laki-laki. Kegodanya nih yang sebelah lagi. Loh, emang sebelah kenapa? Cantak, Bo. Cantik. Oh. Nah, muka lu mesti dirubah dong. Masa hidung kayak buaya sih? Ya ampun, dirobah. Makanya penampilan lu tuh kurang hancur. Oh, jadi gue mesti dihancurin dulu. Iya. Lu tiduran aja sini, gua injek-injek muka lu kalau mau hancur. Ya Allah, Tata lu tega-teganya. Enggak, maksudnya gue mesti pergi mana gitu. Masa baju lu kayak pembantu bener sih? Oh, Lo apa rambut lu? Ini rambut apa itu sih sapu? Kurang oh oke jadi deh. ceritanya lu nih pada dirobah nih mukanya nih. Aduh, ini lu apaan yang dirobah? Kita di Jeksi, Bu. Seksi sebelah mananya? Kalau lu yang dirobah apanya? Oh, sini. Iya. Oh, mau dong, hidung juga dirobah ya? Iya, Oh, ntar dioperasi plastik. Nah. Lu tarik muka aja, ya, tarik muka. Terus? Nanti puster lu ada di sini nih lama-lama. Lu tak tega ngasih tahu yang bener kenapa terus jadi gue mesti bagaimana dong, Ta? Makanya lu terlalu cerewet kali sama lakinya. Oh, sama laki tuh mesti ladylike, mesti cara bicaranya tuh coba lu ngomong coba. Sayang coba. Sayang? Tuh. Nah, Sayang. gimana? Laki pasti ngibrit lagi, itu mulut apa knalpot? Knalpot mobil. Sayang. Sayang. Ya laki gitu lu udah digampar deh kalau begitu. Sayang. Sayang. Gitu. Coba lu berdiri. Ya Allah, lu mesti 1000 kali do operasi. Ya ampun, apanya aja tak 1000 kali? Semuanya lu, aduh, perubahannya tuh mesti banyak sekali, Po Ati. Oh, Ya, Iya, nih Mau dong kita nih gue. sekarang ini bawa barang dagangan nih. Oh, oh. Pokoknya dijamin deh. Ini bawa Kalau baju, Po Ati nih ya. pakai baju kayak begini nih. Aduh, laki Po Ati kagak bakalan lari ke sebelah. Tuh, tuh. pakai baju ini keren Ya, tuh. kan? Coba deh lu berdiri. Coba berdiri, berdiri. Pakai baju ini mau kemana? Udah buat di rumah nemenin laki tidur Oh, pakai baju aduh. beginian. Mesti keleret-keleret, laki tuh kan semangat lihat. Aduh, Po Ati nyala bajunya Ya Allah. gitu. Ada lelaki. Ya ampun. Sekong-sekong loh. Ya ampun. Suruh masuk dong. Sekong. Sekong. Misi, Iya, mari, mari. misi mas. Iya. Kok mas? Gila lu ya. Hah? Sembarangan. Maaf, Mbak ya Mbak. Mbak, Mbak. Kan nggak lihat pakai anting, pakai rambut aja. Nggak lihat jendela kiri kanan. Oh iya lupa. Sembarangan deh. Maaf Mbak ya maaf saya. Yang dipanggil mas kamu tuh Po Ati. Iya. Dia tersinggung deh. Mbak, Iya. misi Mbak saya mau nanya nih Mbak. Woi, ngomong jangan sembarangan, Mbak. Sus. Oh, Iya. oh, maaf, maaf. Sus. Saya mau nanya Ya, ini. tanya apa? Nanya, bener ini rumahnya Marini bukan? Oh, Rini, Rini. Rini. Ah, iya. Ah, ini pasti neneknya Rini. Iya bener nih, neneknya ngaku. Jangan sembarangan. Si Rini itu kakak gue. Oh kak, Jadi nih asal lu tahu aja ya, rumah Rini itu jauh dari sini. Masih jauh. masih jauh. Ya, Ya ampun. Tapi kenal. Kenal. Kenal bener. Oh Kenal. pasti. Masih satu kelurahan lagi. Udah gitu, jalannya itu ke sono, ada kalinya. Nggak ada jembatannya. Ente berenang deh tuh, makan buaya, mampus lo. Ya, jadi masih jauh dong. Jauh banget. Udah deh, nggak usah nyari Rini. Ini ada. Kita juga ada. Kita kan bertiga tergabung dalam Charlie Angel. Elvin, Itu dia. Katanya nggak kenal gimana? Ini bisa sasarin sih. Emang suka nyasarin orang nih. Apa lo? Apa? Tadi dibilang katanya nggak kenal, kata rumah lu masih jauh, Rin. Oh, emang lo suka nyasarin pohon sangon? Emang lu kata gua layangan?